paboritotayo a barangay captain, ni Kapitan Enteng. Well, kumustakayo manen a sukimi? Naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ala, sige! Kas iti sigud a di pay met la a nagbaliw, adtoy manen ti maysa nga istoria nga inkam ipaay kadakayo. Ket siempre, istoria a naadaw manipud iti dinto agkupas a padas ken pakasaritaan toy kakaisuna. The one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng! Mari Kuanang, papanan ni Kumare ta a Tuyang? Diak man ammo. Nakapayong met a nagpaamianan. Ay, mapan man ngata makitsismisen a. Ay, unayen daydiay a kumare ta. Saan a maib-ibusan iti tsismis. Sa pay nagpartak a magna. Wen ngarud, ay, nakalabas met gayamen. Kasla adda kamkamakamenna. Wen ngarud. Na. Na. Mari Kuanang. Kankanta man ni Mari Tuyang. Na. Wen ngarud. Na. Mayat met ti panagkantana. Ngem, silangsa met ti panagkantana. Wen, Mare. Silang a talaga. Adda agkankanta. Ni Tuyangko dayta, pare. Mabigbigko ti panagkantana. Ay, unayen. Apay, pare, nga agkatkatawaka? Silang met ti panagkantana. Ania? Denggem, a. Silang. Ay, makaungetakon no kasta ti ibagbagam ken ni Tuyangko, pare. Pudno met a silang, pare. Ay, bawyam diay imbagam. Ay, saan, diak bawyen. Makaungetakon, pare. Uray, a. Diak kayat a bawyen. Makaungetak a talagan, pare. Sige lang. Ay, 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 ay. Nagadu met ti makitak a bituen. Rabiin aya. Kunak ngamin a makaungetakon. Ngem dika pay la agtalna. Mare, daytan ni Mari Tuyang. Wen ngarud, agawiden ta nalpasen a nagkanta. Mari Tuyang, agawidka kadin? Ay, wen, Mare. Ay, dumagaska pay met a ditoy tersena ni Mari Kuanang. Wen, Mare, agistoriatayo pay. Ay. Kukumare, nangngegyo diay panagkanta? Ay, Mari Kuanang, adda nangngegmo? Ay, awan met nangngegmi, Mare. Ay, apay ngay a saanyo a nangngeg ket nagpigsa diay panagkantak? Kua, adda nangngegta, Mari Kuanang. Diay ngay silang a nagkanta itay. Ay, sika daydiay, Mari Tuyang? Oho, ania a silang? Ket no nangngegmi met a nagkantaka itay iti katuday, ngem silang ti panagkantam. Oho, kunam met lan nalaingka nga agkanta. Nay, apay ngarud a makaungetka ngay, Mare? Ha? Panawankayo man laengen. Nay. Pirdienyo ti aldawko. Pua! Naa. Ay. Nasaktan ni Mari Tuyang iti imbagata. Makaung-unget a pimmanaw. Sikanto met ngamin. Inuyawmo. Sika a ti nanguyaw kenkuana. Duata. Nakabalesta met laengen kenkuana. Ay, Mare, ania ngata daytoy a marikriknak? Naa, ay, ania ngay dayta a marikriknam? Kasla kayatko met ti agkanta. Na, ania? Innak sa met agkanta, a. Siguradom laeng nga awan manguyaw kenka. Naggapuam manen, Tuyang? Napanak nagkanta idiay amianan. Apay, dimo nangngeg ti panagkantak? Nangngegko, ket gapu iti panagkantam, nadanogko ni kumparek nga Enteng. Ania? Inuyawna ket ti panagkantam. Apay nga inuyawna ket nagpintas ti panagkantak? Silang kano ti bosesmo. Isu nga in-straight-kona. Ay na, awan pay ti nanguyaw iti panagkantak. Ni laeng Kapitan. Diak met ipalubos a nga uyaw-uyawendaka, Tuyang. Siak ti kalaingan nga agkanta ditoy kabildatan. Uyawenda ketdin. Ha? Ne, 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 ne. Ha? Sino di agkankanta? Ay, mabiit laeng ta denggak. Kasla maibusisak ket. Nagmayaten ti panagkantana. Ania? Denggem ngamin. Aha! Ammokon no asino ti agkankanta. Sino ngay ti akinboses iti dayta, Tuyang? Nagmayat a denggen. Kasla ni Mari Kuanang. Na, nalaing met gayam a kumansion dayta a baak a kumarem. Asino kadakami ti nalalaing a kumansion, Badong? Ha? Ha? Dika agbiddut a sumungbat. Dika ilutlutuan. Ay, sus. Narigat, ay. Dika itimtimplaan iti kapem. Sige ka. Ay, sika a, Tuyang, ti nalalaing a kumansion. Adda aya met makaatoy dita bosesmo. Talaga met, ha? O sige, a, ta mapanak manen agkanta. Nangngegko diay panagkantam a, Mari Kuanang. Ket, mayat met laeng, Mare. Wen, mayat la unay. Diay kinantak ti mayat, ngem diay panagkantak ngay? Mayat, Mare. Ngem, kasla maymayat no siak ti agkanta. Ania? Ay, padasekto man met ti agkanta. Nay, Mare, kitaem, oh. Nay, ni manen Mari Tuyang dayta lumabas, a. Nakapayong manen. Agpaamianan manen. Ay, mapan man ngatan agkanta, a. Ay, laki di, a. Eh? Di la maum-uman. Ay, saan aya a kunam a mapanka met agkanta? Wen, Mare. Unaamon a. Inka met agkantan. Wen nga agpayso, ania. Isu la ketdin ti kanayon a mangmangngeg nga agkanta. Ay, siak man met. Ala, mapankan, Mare. Unaam ni Mari Tuyang. Darasem. Kitaem man diay kaduday. Agkankantan. Daydiay manen ti kankantaennan. Tay pumay. Ay, saan a maum-uma. Isu ngarud a mapankan. Inka agkantan. Tapno masukatan man met ti mangngeg. Katuday idi kalman. Katuday man itan. Makauma. Wen ngarud a. Imbag koma met a no mayat ti panagkantana. Kitaem man diay katuday. Bulongna ti pumay payapay. Mari Tuyang! Ay. Ania ka metten, Mare? Madama ti panagkantak. Mangdisturboka? Ah? Maymaysa met a linia dayta kankantaem. Dika pay makaadayo. Aha, daytoy ngarud ti paboritok a kanta. Siak man met ti kumanta. Ay, diak pay nalpas toy kankantaek. Kasano a malpas ket maymaysa laeng met a linia ti ammom? Naa, unay met ti panagsasaomon, Mare. Siak ti karkaretem? Ay, sus, ay, awanen. Ala, panawannak ditoy. Bay-annak a kumansion. Ay, siak met koma a ti kumanta. Ay na, saanak pay a nauma nga agkanta. Urayem a malpasak nga agkanta. Ay, Apo aya. Kitaem man diay katuday. Ay, unayen. Bulongna. Ha? Pumaypayapa. Ay, unayen, Mare. Dayta met lattan a linia ti kankantam. Kitaem man diay katuday. Na. Angkel, kunak man no bawal ti agngalwngaw ditoy barangaytayo. Apay ngay diay mangmangngegko nga agkankanta? Ay, di manen, Tuyang, a. Inrugina itay bigat. Agingga ita a malem, agkankanta pay laeng. Nadlawmo gayam? Daydiay met lattan ti kankantaenna. Ay, makauman a dengdenggen. Tiliwemon a dagita nga agkakanta, Angkel. Agsakiten ti lapayagko, nay. Diak makangngegan. Ay, ibaonka man ngarud. Sadino? Mapanka idiay ayan ni Pare Badong. Apay? Ibagam a pagsardenganna ni Tuyang nga agkankanta. Wen, Angkel. Mapanakon. Apay a pasardengek ni Tuyangko nga agkanta? Ket nagmayat met a denggen ti bosesna. Makauma kano ngamin, Tata. Ammok ti nagkuna iti dayta. Ni angkelmo manen ania? Adda ngamin ordinansa ti barangay a bawal pay laeng ti agngalwngaw. Nangruna no silang ti agkankanta. Asino ti nangibaga a silang ti panagkanta ni Tuyangko? Ni angkelko, a. Nakaadun dayta nga angkelmo, a, Kuarog. Diakon mapasensiaan. Inka pagsardengenen ni Nana Tuyang nga agkanta. No dimo kayat a makasuan ni Nana Tuyang. Ania? Makasuan? Ania koma ti kasona ngay? Illegal singing. What? Kitaem man diay katuday. Tuyang. Bulongna tay pumaypayapa. Tuyang. Ah! Pumanawka man ditoy, sika Badong. Diak pay nalpas a nagkanta ket. Itayka pay nga agkankanta. Saanmo pay a nalpas aya? Saan pay ngarud? Isardengmo daytan a panagkantam. Tay, kasuandaka. Ania? Agkankantaak laeng, kasuandaka? Wen, kasuandaka kano iti illegal singing. Naa, ania ngay kano ti dusak? Maibaludka, a. Mabaludka iti tungpal biag. Ania? Isu nga agawidtan. Aha, leppasek koma pay diay kantak. Karugrugik pay laeng. Kuarog, nagmalem nga awan nangngegko a nagkanta, a. Imbawal ngamin ni angkelko ti agvideoke. Nasayaat met no kasta. Makasuan ti mangipilit nga agkanta. Ay, ket maymayat a no kasta. Wen a, saanen a sumakit ti lapayag. Kayatna a sawen, saanen a makakanta ni kumarek a Tuyang. Saanen a. Ay, laklakaem aya ti makasuan. Illegal singing, kunam man, nagdagsen a kaso dayta. Ay, ammom kadi no apay a naragsakak ita, Mare Kuanang? Ay na, uray siak, Mare, naragsakak met ita. Ay, ay, agpadpadata gayam. Nay, amangan no agpada ti pakaragsakanta. Ay, ibagam ti rason no apay a naragsakka, Mare. Naragsakak gapu ta saanen a makakanta ni Mare Tuyang. Naa, agkukupiaka a talaga, Mare Kuanang. Nay, apay manen? Dayta met ti rason no apay a naragsakak. Awanen ti kaagawko a mapan agkanta, Mare. Apay, mapanka manen agkanta? Ket wen a, adu ti naayatan iti panagkantak. Ay, no ngay kasuandaka? Patiem met. Dagiti la silang ti tiliwenda. Aya? Dagiti kas ken ni Mare Tuyang a maymaysa laeng a linia ti kankantaenna. Ay, kasta? Isu nga innak manen agkantaan, Mare Banang. Ay, Mare, umayak man met. Wen a, Duata a mapan. Wen a, kitaek man no di umapal ni Mari Tuyang. Kukod, kunam man ti sidaen. Uray bungalak, agsidaak latta, Tuyang. Ay na, dimo met sidaen amin ta lasag a. Ay, unayen, dayta met dapan ti imbatim a sidaek. Ha? Dapan aya dayta? Ket wen, ania ngay ti masidak dita? Ha? Na, na, na. Na. Nay, adda met agkankanta, Tuyang. Kunak no bawal. Mailasinko ti boses dagita agkankanta. Dagiti met dua a kukumarek. Ay, bay-am. Agkantada laeng agingga't kaykayatda. Manganta ketdi. Ay, mapanak sa met agkanta. Ay, saanka a mapan? Nambaram a mapan? Kayatmo ti makasuan? Umapalak ngarud. Nay, nay, nay. Timmakderka met, tay. Ay, manganka ditan, ta mapanak agkanta. Ala, kukuamon daytoy lasag. Dapanen ti sidaek. Dayta. Ay, bagim aminen, basta mapanak agkanta. Ha? Ay, Tuyang, agsublika. Mangibabainka manen a kunakon. Agsublika! Itdem kaniak a panaranay. Ta kaasiak a maidasay. Ay, kukumaray, umayak man met makikanta. Naa, Mari Kuanang, makikanta kano ni Mari Tuyang? Ania ti makunam? No makikantaka kadakami, saysayaatem. Ay, siak pay met ti kunayo. Kabisadok amin a kanta. Sige man ngarud. Tallotayon nga agkanta. Sige, agbilangak a. One, two, three, ready, sing! Dongdonguen kanto, unay, Kitaem man diay katuday. Idayonen kanto. Bulongna tay pumaypayapay. Ay, na. Ay, agurayka, Mari Kuanang. Mari Tuyang, sabali met ta kankantaem. Katuday met latta. Man diay katuday. Ay, na. Ay, Mari Kuanang, pasardengam. Bulongna. Hoy, Mari Tuyang! Sumardengka pay laeng! Na! Ay, apaw. Apay ngay, simmardengkayo metten nga agkanta. Ay, sige ketdi, agkakantatayo. Ha? Kitaem man diay katuday. Ay, Mari Tuyang. Sukatam man met iti marunggay ti kantaem. Ay, sige ngarud. Daytoy la ngamin katuday ti memorize ko, Mari. Sige, baliwak, marunggay. Kitaem man diay marunggay. Na. Ay, Bulongna. Ikkatentan ni Mari Tuyang a kaduata. Mangdadael met, Mari. Ay. Wen ngarud a. Kitaem. Mari, ikkatendakan. Ay na, saankayo met a kasta a, kukumaray. Iramandak met a. Ala, kastoy laengen tapno awan ti riri. Mari Tuyang, no agkantakami ken ni Mari Kuanang, agngangaka lattan. Tapno kasla agkankantaka latta, a? Sige, unay. Irugiyaw. Sige. Sige. Dongdonguen kanto, unay, unay. Idayonen kanto iti sinama. Ay, kasta ti pudno nga agkukumare. Walang iwanan. Agkikinnaawatankayo tapno naragsak ti panaglalangenyo. Ala, sige. Ditan ti paggibusan ti sabali pay nga istorya a naadaw manipud iti dinto a kupas a padas ti kakaisuna, the one and only a bidatayo, anay, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo ken iti direksion, Virgie Puclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Maysa pay a sagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panagdengngeg.